Selamat sore, Bu Ayu. Selamat sore, Pak Agung. Oke, Narayana. Sekarang kita berada di Puri Siman. Jero Abian Tuguh Siman. Mau latihan gong angklung. Ngiring wedang dumun. Tiang wedang dumun nggih. Nggih. Mantap jiwa. Bab, bab nika. Nggih, ini kan mriki. Kan soal latihan lagi, kayaknya maunya ikut gitu. Untung kan sareng, kan sareng bingung. Untung kan sareng ke Queen.